Anwa win ur neslin neɣ ur yessin Sliman Ɛazem? D amedyaz, d anaẓur, d tigejdit n ccna taqbaylit. Ilul ass n 19 ctember 1918 di tmurt n Leqbayel, di taddart Agni Yeɣran, lɛerc At Sedqa, deg tama Iwaḍiyen. D mmi-s n Leɛmara d Yamina, yesɛa tlata watmaten-is, Bujemɛa, Weɛli d Ɛli, akked snat n tsetmatin-is, Ḥǧila d Werdiya. D mmi-s ufellaḥ kan am netta am Leqbayel n lawan-nni. Ɣas ur izad ara uswir-ines deg uɣerbaz, yella d alemmas, d acu kan, allaɣ-is iwehha anda nniḍen. Si temẓi, Sliman Ɛazem iḥemmel ad yecnu. Ɣas akken deg tallit-nni, di tmetti-nneɣ taqbaylit, d lɛib wid icennun. Yella iḥemmel aṭas timucuha n umaru afransis, Jean de La Fontaine. Dɣa annect-a yeǧǧa-d later deg umecwar-ines n tẓuri d ccna, imi deg tezlatin-ines yessenṭaq-d aṭas n yiɣersiwen iwumi neqqar tineqqisin. Tamedyazt n Sliman Ɛazem zeddiget u lqayet, yeṭṭef-d afus i tmedyazt taqbaylit di tsuta yezrin, yessaweḍ-itt-id i tsutiwin i d-iteddun, yerna deg ubrid hrawen. Sliman Ɛazem yeffeɣ deg taddart-is meẓẓi akken ad yawi abrid n temɣer. Sliman Ɛazem, asmi yesɛa 11 iseggasen di leɛmer-is, iruḥ ɣer Lezzayer tamaneɣt i wakken ad yexdem ɣer Iṛumyen deg tama n Sṭawali. Yessaweḍ 19 iseggasen, yezger ilel srid ɣer tmurt n Fransa. Iruḥ ɣer temdint n Luguway, anda yexdem dinna deg yiwen n luzin. Syin, ssawlen-as-d Iṛumyen akken ad yekki deg ṭṭrad iwumi qqaren Isudun. Alma d aseggas 1940, yeffeɣ-d seg lɛesker, yuɣal ɣer temdint n Luguway, syin yekcem ɣer tmaneɣt n Fransa, Paris, anda ixdem dinna deg yiwen umiṭru sdaxel n uderbuz. Syin iseggasen mbeɛd, wwin-t lɛesker n Lalman ɣer Rhénanie deg tama umalu n Lalman. Ur d-yeffiɣ ara armi d asmi i tewwi Fransa tilelli-ines deg useggas 1945. Kra yiseggasen syin, yeṭṭef yiwet n lqahwa. Dɣa din i yella icennu i yiminigen, wid tečča lɣerba am netta. Taɣect-is tamezwarut, A Muḥ a Muḥ, yessufeɣ-itt-id ɣef yinig. D tizlit i d-yeldin abrid i tmudin 50 n yiseggasen d tirmit n ccna igerrzen. Xerqeɣ am tergit ruḥeɣ, tura kter n 10 snin a Muḥ a Muḥ. Xerqeɣ am tergit ruḥeɣ, tura kter n 10 snin a Muḥ a Muḥ. Kker ma tedduḍ nruḥ a Muḥ a Muḥ. Annaɣ a Sidi Ṛebbi, lḥanin ay amaɛzuz. Temẓi-inu truḥ d akerfi, deg umitru daxel uderbuz. Lpari teḥkem fell-i, waqila tesɛa leḥruz a Muḥ a Muḥ. Lpari teḥkem fell-i, waqila tesɛa leḥruz a Muḥ a Muḥ. Kker ma teddiḍ nruḥ a Muḥ a Muḥ. Asmi teffeɣ Fransa deg Lezzayer deg useggas 1962, Sliman Ɛazem ur yeṭṭif ara imi-s ɣef wayen iḍerrun deg tmurt. Adabu azzayri yekkat akken ad yawi iziɣer-is. Dɣa ilmend n waya, ayen i yezmer ad t-ixdem, gelden neɣ ḥebsen tuɣac-is ur ttɛeddayent ara deg ṛṛadyu n teqbaylit deg useggas 1967 ɣer 1988. D ayen i t-yeǧǧan ad yunag i tikkelt nniḍen yerna war tuɣalin. Awer inɣa turi nerzi siwa dderya-nni d-ɣurreɣ. Nitni ttraǧun-iyi, ma d nekk ugiɣ ad ruḥeɣ. Lɣerba tezzi yes-i, yeɛreq-i webrid ttaɣeɣ a Muḥ a Muḥ. Lɣerba tezzi yes-i, yeɛreq-i webrid ttaɣeɣ a Muḥ a Muḥ. Kker ma tedduḍ ad nruḥ a Muḥ a Muḥ. Asmi i qbel ad ruḥeɣ, zuxxeɣ-asen aṭas i lwaldin. Nniɣ-asen ad uɣaleɣ, ma ṭṭleɣ aseggas neɣ sin. Xerqeɣ am targit ruḥeɣ, tura kter n 10 snin a Muḥ a Muḥ. Xerqeɣ am targit ruḥeɣ, tura kter n 10 snin a Muḥ a Muḥ. Kker ma tedduḍ ad nruḥ. Sliman Ɛazem d anagi ɣef tallit ideg i d-yedder, d anagi ɣef ddunit ur nban s anda i tetteddu. Akken yeqqar netta yakan deg yimeslayen-is, Allah ɣaleb, kulci yeqleb, zzman tura yexruweḍ. Tuɣac-is d tugniwin d wayen iḍerrun deg tmetti iɣef i d-yettawi. Sliman Ɛazem yemmut ass n 28 yennayer 1983 di Moissac, tamurt n Fransa. D acu kan, tamṭelt-is berra i wakal anda i d-yekker. Ayen i d-yenna yiles ɣef tgejdit n teqbaylit Sliman Ɛazem drus. D itri ur nettnus, yettwanas tallit iḍ d wass. Isem-is ad yeqqim i lebda s wayen i d-yeǧǧa, ɣas ulac-it gar-aneɣ yella. Akken yexdem meskin ad yaf tlata zzin-as. Dagi d adin ɣakin syaw. Tamurt-iw a tin ɛzizen, ǧǧiɣ-kem mebla lebɣi-w, mačči d nekk ay yextaren, akka i yura di lbext-iw. Nekk zedɣeɣ anda nniḍen, ma d kemmini tezdeɣeḍ ul-iw. Cfiɣ am ass-a asmi d-ruḥeɣ, mi d-refdeɣ tibalizin, Ḍfren-iyi-d widen akk ḥemmleɣ. Yemma akked baba di sin, nitni ttrun ma d nekk ḥezneɣ, mi d-nemsefraq ǧǧiɣ-ten din. Amzun d lmut ay mmuteɣ, mi d-iḥar lebḥer akkin. Tamurt-iw a tin ɛzizen, ǧǧiɣ-kem mebla lebɣi-w, mačči d nekk ay yextaren, akka ay yura di lbext-iw. Nekk zedɣeɣ anda nniḍen, ma d kemmini tezdeɣ-d ul-iw. Rriɣ leḥsab i yiman-iw, seg wasmi lliɣ meẓẓiyeɣ, nfiɣ d aɣrib si tmurt-iw. Ur nɣiɣ, ur ukireɣ, ǧǧiɣ leḥbab d imawlan-iw akked lḥuma-nni deg i luleɣ. Ttɣenniɣ, ttṣebbireɣ ul-iw, am ass-a ar d-uɣaleɣ. Tamurt-iw a tin ɛzizen, ǧǧiɣ-kem mebla lebɣi-w, mačči d nekk ay yextaren.